ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялув микрофонналу чӀавурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀавур Светлана СаидхӀусейнова. Буслай буру цӀусса хабарду. Цал кутӀану бивуву муния. ЛайххутӀайла бувккунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал 27-мур сессия. СултаняннӀи гуртуннал дянивмур даражалул школалитӀайла дурккунни Совет Союзрал виричу бугъанар ХӀажин иттил унут дуршашин тамашавурин хасдурсса шадлугъ. Дуниялул хабарду. Уттивяннай вацайминнуй гьартарзану бусанна. ЛайххутӀайла бувккунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал 27-мур сессия. Му тӀивтӀунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул. Сессиялий гьуртту хьунни республикалул бакӀчи Владимир Васильев, хӀукуматрал, жамаатийсакиншиннардал СМИлул вакилтал. Чалла нуххал бивгьунни зувива масала. Миннувух 17-мурну мия Дагъустаннал хӀукуматрал бакӀчину Артём Здунов итаву. ЧӀурду буллай байбишиннин депутатурал хьхьичӀ махълувхъунни Дагъустай Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул. Мунал кӀицӀ бунни уттини республикалул дурсса дахханашиннардая, уттини тигъуннайгу дуванаркинсса давурттӀая. Гьартасса докладращал махълувхъунни Артём Здуновлул. Му личӀину авцӀунни Дагъустаннайсса багьу-бизилул ва экономикалул тагьарданул масалалий. Ахирдани мунал жавабру дуллунни депутатурал суаллаххун. Хъирив парламентарийтурал ххал бивгьунни цаппара цаймигу кьинилул повесткалийсса масалартту. Миннувух бия Дагъустай Республикалул агьали патриот зумавну тарбия баврил законналул проект, Дагъустай Республикалул музейрал фондрая ва щаллуну республикалул музейрдаяссатӀисса законналул проект, Дагъустай Республикалий гӀурчӀал ихтиярду дуручлачисса законналул проект, Дагъустай Республикалул паччахӀлугърал хъус цалашиврий лахъандуллалисса законналул проект ва мукунна цаймигу проектру. Порт-Петровский ассамблеятӀисса халкьуннал дянивсса 21-мур музыкалул фестиваль ларгунни Къумукьнал театрданув. Фестиваль тӀиртӀунни халкьуннал дянивсса конкурсирттал лауреат, Санкт-Петербурглиясса артист Алексей Людовиклул. Дагъустаннал паччахӀлугърал филармониялул кавлучи Ирина Нахтигалдулгу чӀурчӀавдунни укунсса конкурсирттал агьамшиврий ва миннул музыкантурал гьунар-ялун личин буллай бушиврий. Лайхху СултаняннӀи юртуллал дянивмур даражалул школалитӀайла дурккунни Совет Союзрал виричу бугъанав ХӀажин иттил унут дуршашин тамашавурин хасдурсса шадлугъ. Микку гьуртту хьунни виричуннал маччагъамми Лакрал райондалул бакӀчи МяхӀяммадов Юсуп, ЦӀусса Лакрал райондалул кавлучинал заместитель Буттаев ГӀабдурашид, Гъумучиял школалул директор ХӀусниева Хадижат, Къизилюртуллал райондалул администрациялул бакӀчинал заместительтал, Дагъустай Республикалул культуралул лайххьусса ишкакку Хавчаев Салам ва мукунма цаймигу. СултаняннӀи юртуллал ва Гъумучиял школардал дуклакки гӀурчӀал бувккунни лаккумазрайсса ва гӀурусмазрайсса шиърирду ва увкунни дявелул балерду. Му бахъассагу виричунал цӀадирсса школалий тӀивтӀунни мунал янна ва виричунная чивчусса луттирду бусса музей. Бугъанавлул виричушивурттӀая ва мунал гӀурмалуя бувсунни му школалул чӀарав мудангу ацӀайсса мунал маччачу Бугъанав Давудлул ва Лакрал райондалул кавлучи МяхӀяммадов Юсуплул. Хавчаев Саламлулгу республикалул ТОКСрал штабрал ва мунил командир Муртазалиев ГӀумардул цӀания циняппа бавтӀуцири барча бунни ва байрандалущал. Мунал дуклакки гӀурчӀах барчаллагьрал махъавкунни музей сакин баврихлу. Школалийсса шадлугъ къуртал хьунни школалул хӀаятравусса виричунал гьайкаллану чӀал тӀутӀал шавка бишаврину. Мичча циняппагу лавгунни Бугъанавлул гьаттайн. Шадлугъ къуртал хьунни каферавутӀайла дурккусса тахъашивурттӀайну. БавтӀуцири тахъабан бувкӀуну бия Лакрал театрданул артисттал ва лакрал балейчийтал. Шиккула бусан Бугъанав ХӀажи увссал Лакрал райондалийсса ХъанартӀисса шарав сентябрданул 23-нний. Му зиусия МахӀачкъалалал медициналул техникумраву тарихрал дарсирал преподавательну. Аммаки чичру мукунсса духьунсия Бугъанавлул язи бивгьуну бур гӀяралий къуллугъчинал пиша. Му ятӀал армиялуву къуллугъ буллай унува байбивхьуссар буттал кӀантӀул цӀанийсса Хъунмасса дяви. Му гьуртту хьуссар Москва ва Кавказ буручлачисса тала тавурттӀаву. Капитан Бугъанав ХӀажи 1945-ку шинал мартрал 24-нний дявелий дурсса виричуширттӀалухлу лайкь увссар Совет Союзрал виричутӀисса ларайсса цӀанин ва мунан тапшурдурссал Лениннул орден ва мусил цӀуку. Дяви къуртал хъанахъисса чӀумал мунан дуллуссар майорнал цӀа. «Ттул ДагъустантӀисса» выставка тӀитӀинтӀийдур сентябрданул 28-нний Москвалий паччахӀлугърал багъ-буккаваллил хӀукуматирттал музейраву. Микку ккаккан дантӀисса республикалул лайххусса художник Клара Власовал давуртту, Раиса Исмаиловал щарщусса панно, Фатима ХӀяммадовал миллатирттал яннарттал коллекциялуласса костюмру. Му бакъассагу экспозициялулун духлаххиссар арцумусил кьай-кьуй. Выставка наниссар октябрданул 10-мяннийнин. ГӀярасатнал хӀукуматрал хӀукмулин бувну Дарбант шагьрулу вусса диял дакъа щувуртту дукьандан ита даркьунттур 60 миллион къуруш арцул. Шиккул бусан Дарбант шагьру ххувхьуссар шалагу гӀярасатнал «Исторические поселения» тӀисса проектраву. Му проектраву ххувхьусса шагьрур дуцӀулаганбан гӀярасатнал региондан ита даркьуссар 15 миллиард къуруш арцул. Ми дотациярттугу дарчӀуссар 83 субъектирттих. Вай гьантрай МагьарамкӀянтуллал райондалун тамхьунни 70 ххара шин. Мунин хаздурсса шадлугъру Ларгунди райондалин. МагьарамкӀянтуллал райондалул бакӀчи Фарид АхӀмадовлул агьали юбилейращал барчагу бувну бувсунни цинявннах цала райондалий дурсса давурттая ва ккаккиярттая. Мунал чӀурчӀавдунни дурмунни гьашив дуллай бакъашиврий ва дансса давуртту уттигу чӀярусса душиврий. Республикалул бакӀчинар ва парламентрал спикернал цӀания райондалул агьалий барчаван увкӀунувия Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал председательнал заместитель МахӀмад МахӀмудов. Юбилейраллагрулий райондалий сакин дурнудия шяравалил хозяйствалул кьай-кьуйлул ярмука. «Школьный экодвор» тӀисса шалагу гӀярасатнал басчаллаву гьурттухьун бюхъянтӀиссар Дагъусттаннал учительтураща ва дуклакки гӀурчӀащагу. Учительтураща бюхъянтӀиссар цала-цала школардал гьаятирттаву тӀайла дуккан ччурк ягу ххиличӀрурду тӀайлану ишла дуллалисса, гӀяркинсса кӀантту-кӀанттурдай ми диян дуллалисса давуртту. Басчаллу наниссар декабрданул 5-ннийнин. Дагъустай Республикалул диндалул сакин шиннардал дяхӀяврил ва яхӀ-намусрал тархъаншиврул комитетрал председательнал заместитель Расул ХӀажиевлул бусаврин бувну 14 000 дагъусттанлул чувтал лавгуну бур гьашину хӀажлин. Миннавагу республикалул квоталин бувну 9400 инсан. Жу бусарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалуху.